From the distant isles across the ocean. This will be the year of fruitfulness in your life, in your family, and also in your ministry for the glory of God. If I have to walk the endless highway, just to win another soul for you. There are children crying in the city. There are people struggling for a living. There's an empty soul, so tired and weary. Can I reach that one soul, Lord, for you? Multitudes are dying. There's a life they need to know. Send me to their rescue and to bring them back home. In the deepest valley of decision, let me win another soul for you. Jesus stayed on the cross because of you. Jesus stayed at the cross to fulfill his Father's will, because he was sent by the Father to die for the sins of the world. If I have to walk the endless highway, just to win another soul for you. The redemption of our soul is priceless. The Bible says, "What will profit a man if he gains the whole world and loses his very own soul?" The value of the human soul. There are people struggling for a living. There's an empty soul, so tired and weary. Can I reach that one soul, Lord, for you? soqo lotu ena mataka nikua. Haleluya. Vanua mada ga iko dabe tiko kina qori, kerei keda mada ga meda duri mada ga na iserau ni Kalou ena mataka ni siga vinaka dede nikua. Baleta oqo na siga sa lesi oti tu ko Jiova meda mai reki ka marau kina. Haleluya. Haleluya. Vuki mada ga vei koya duri tiko qori e yasamu. Matadredredre mada ga, lululu mada ga vei koya ena mataka ni siga vinaka dede nikua. Haleluya. Kaya tiko na nona vosa ena Joni wase 4 tikina e 24. A yalo na Kalou, o koya me qaravi koya, me qaravi koya vakayalo ka vakaidina. Emeni. Vuki tale vei koya duri tiko qori e yasamu, tukuna vei koya, oqo na kena siga, oqo na kena gauna meda qaravi koya kina ka vakayalo ka vakaidina. cecere. E dodonu, e dodonu. Io Turaga Jisu. Io Turaga, mo ni laveti. Kalou yalodina, mo ni laveti. Jisu. Haleluya. Nomuni serau au gadreva. Aleluya. Da kaciva na yacana ena mataka edaidai. Da laveti koya, da vakavinavinakataki koya. Koya duadua ga me nona na rokovi, na dokai, na lagilagi, na vakarokoroko. E yaca da vakabauta na yaca i Jisu Karisito. E yaca e soli mai vei keda me da vakabulai kina. O Turaga, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Sa reki na yalo i keimami ena mataka edaidai. Ni keimami lako mai vei kemuni, ni keimami mai vakadinadinataka na nomuni lagilagi, na nomuni cecere, nomuni kaukauwa, na nomuni loloma savu, na loloma e vuabale, na loloma sa vakabulai keimami ena siga edaidai. Keimami lako mai me keimami mai laveta na yaca cecere, na yaca kaukauwa, na yaca ni bula, yaca ni veisereki, na yaca i Jisu Karisito. Keimami sa vakatusa kina ena siga edaidai. Ni sa Turaga duadua ga ko Jisu. Sa Turaga ni neimami bula, neimami vuvale. Sa Turaga ni loma ni vale oqo. Sa Turaga ni lakolako me sa lako kina. Sa Turaga ni soqosoqo lotu, Viti vata kei vuravura. Sa Turaga ni matanitu o Viti. Na veika kece keimami vakadinadinataka tu edaidai. Nomuni veivakalougatataki, na nomuni vinaka. Keimami sa vakatusa kina ni oni sa Turaga duadua ga ena mataka ni siga edaidai. Keimami lako mai nikua ena vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na bula oni solia vei keimami. Vinaka vakalevu na veimaroroi, vinaka vakalevu na veitaqomaki, vinaka vakalevu na veika sa mai cakava oti na Gone Turaga o Jisu Karisito ena delana mai Kalivari. Mataka nikua, mataka vinaka vei keimami. Keimami mai solevutaka tiko kina ka vakananuma kina na kena sovaraki na Yalomuni. Vuravura taucoko, me yaco kina na tamata me yacova na veivutuni, yaco kina na tamata me ciqoma. Sa i koya na ka ni loloma cecere duadua ni sa solia ki vei keimami ni keimami sa vakadonui, sa bokoci na neimami ivalavala ca, keimami sa semati lesu vata kei kemuni. Vinaka vakalevu na cakacaka ni veivakalotutaki ni sa kacivi keimami kina na kena vakatetei na itukutuku vinaka oqo, na itukutuku duadua ga rawa ni veisautaka na bula ni tamata. Vinaka vakalevu sara na mataka edaidai, bula vakayadudua, keimami sa sota tiko na loma ni vale na siga edaidai. Ira era sema tiko mai, ira na lewe ni vuvale, ira na mataveiwekani vakayalo, keimami sema tiko mai na veiyasai vuravura. Vinaka vakalevu na neimami vata, na veivakalougatataki ni siga edaidai. Keimami sa vakatusa vata, nikua na siga ni bula, siga ni veisereki, siga keimami na vakadinadinataka kina na ligamuni, na nomuni veivakasinaiti vou na neimami bula. Veiyalo eso ena vakabulai, vakayalo era vakabulai nodra tauvimate. Vinaka vakalevu, keimami sa ciqoma ya na vakabauta, baleta ni sa mai caka oti vei keimami. Sa vo ga na kena ciqomi, kena tukuni na nomuni vosa. Koya salamuria tu na nomuni kaukauwa me kauta mai na veivakabulai. Sa vakacabori na siga edaidai. Vakacabori na soqoni oqo, na kena veigacagaca taucoko. Vinaka vakalevu sara nomuni veisotavi, veivakarautaki ena siga edaidai. Ni sa Turaga duadua ga kina na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ni sa kena iliuliu na Yalo Tabu ni Kalou. Vinaka vakalevu, oqo na nomuni soqoni. Keimami marau ni oni kacivi keimami me keimami mai sota kei kemuni ena siga edaidai. Vakacerecerei tiko ga kina na yacamuni. Vinaka vakalevu, mataka ni siga edaidai. Cabo na masu ena vakavinavinaka ena yaca i Jisu na neimami Turaga, neimami iVakabula. Emeni, emeni. Dua mada noda vakasausau vua na Turaga. Kerea meda taura na noda idabedabe. Da vakavinavinaka vakalevu sara vua na Turaga. Rawa ni da mai sota tiko ena mataka ni Siga Tabu edaidai, meda mai vakavinavinakataki koya. Vinaka vakalevu sara na noda yaco vata tiko mai na lewe ni vuvale na loma ni Walave Center, mai na zone 1 kei na zone 47, vata tale ga kina na itikotiko ni lotu mai Tovata, kei keda taucoko na mataveiwekani da mai sota tiko edaidai, kei ira tale ga era sema tiko mai na veiyasai vuravura, da vakavinavinakataka. Mataka vinaka vei keda, da mai vakananuma vata tiko kina na siga a sovaraki kina na Yalo Tabu ena tabavale cake mai Jerusalemi. Sega ni baleti iratou ga ya, baleti vuravura taucoko. E ya na siga a sucu kina na isoqosoqo lotu. Da marautaka tiko nikua, oqo na siga ni sucu ni soqosoqo lotu, dua na vakasausau vua na Turaga. Sa da kidavaki taucoko tiko ena yaca talei ni noda Turaga ko Jisu Karisito. Nuitaka da lako mai na yalo e nanamaki, da nanuma ga mai na Kalou, da nanuma ga mai na nona vosa, da lako mai nikua ni da kila na Kalou ena vakasinaiti keda vou, na Kalou ena vakabulabulataka tale na yaloda ni siga edaidai. Veika sa mate da sa vakabauta, siga edaidai na mai vakabulabulataki kina. Ke sa mate na bula ni masu, na bula ni wili Vola Tabu, na bula ni vakasosoqoni vata, rogoci au na mataka edaidai. Ni tarai keda na Yalo ni Kalou, ena oti vakadua na vucesa, vucesa dravu kei na vakawelewele, na vakaiulubale, na oti ya, baleta na cava? Qo na yalo e lako mai me vakavuna meda masu, vakavuna meda wilika na vosa ni Kalou, vakavuna meda cakava na ka taucoko eda gadreva meda rawa ni cakava vua na Kalou. Noda veiwekani vata kei koya, ke sega na Yalo Tabu eda na sega ni rawata. Sega ni dua na kaukauwa vakatamata rawa meda vakayagataka meda masu kina, da lakova mai na vakasosoqoni vata se cava ga. Qo era cakacaka taucoko ni Yalo Tabu. Siga Tabu oqo me ivakananumi tiko kina na kena talai mai na yalo oqo mai vua na Kalou, me rawa ni mai vakabulai keda, me vakasucuma vei keda na vinakata na Kalou, na taleitaka na Kalou, na lomana na Kalou, ka meda veilomani o keda. Baleta ya na inaki ni Kalou ena noda bula. Dua tale na vakasausau ena mataka ni siga edaidai. Sega ni guilecavi ira era sema tiko mai na veiyasai vuravura, vinaka vakalevu. Sema tiko mai, dua na vakasausau vei ira. Sa kidavaki tale tu ga, yaca talei ni noda Turaga ko Jisu Karisito. Nuitaka ni da na nanamaki kece tiko mai na siga edaidai, meda na mai rogoca vata tiko na nona vosa kei na veika taucoko ena vakayacori ena siga nikua. Dua tiko eda na mai talaca tiko edaidai mai na zone 21. Qase Tomasi Vatanitawake e tiko, kerea me sa gole sobu tiko mai. Da na masulaki koya, da sereki koya tiko, gole tiko vakacakacaka i Australia. Qase Tomasi, ena mataka nidai, kerea me dodo mai na ligana, da mai masulaka tiko na noda itokani qo. Vinaka vakalevu. Ke dua na noda masu, Tamai keimami, vinaka vakalevu sara na bula nomuni tamata. Keimami sa mai sereki koya tiko edaidai ena veivakalougatataki ni vuvale oqo, me lako vata kei na nomuni kaukauwa, nomuni veilumuti, nomuni veivakataudeitaki na Turaga, nomuni veivakayagataki tale ga. Na lako koya me na lai dewadewa ni bula, dewadewa Turaga ni veivakalougatataki, kei na lai vakatakilai na nomuni lagilagi ena vanua ni nona veiqaravi. Sereki tiko nikua vua Turaga na nomuni, na doudou, ka vaka tale ga kina na vuku kei na kila ka vakayalo, me lako koya na kaukauwa ni nomuni serau kei na kaukauwa ni veivakasinaiti ni Yalomuni. Sereki tiko vua ni siga edaidai, cecere kina na yacamuni, Jisu na iVakabula dina duadua ga. Vinaka vakalevu Qase Tom. Sa na rogoca vata sara tiko na veika me kacivaki ena mataka edaidai. Ni sa bula vinaka. Na itukutuku me kacivaki me baleta na noda veiqaravi ena loma ni macawa oqo. Na siga Moniti, eda sa veivakauqeti meda sema vata ena noda lolo kei na masumasu vakaisoqosoqo lotu. E sa tiko kece na noda itavi ena vuku ni kaci ni Kalou, ena noda bula vakabibi ena kena vakadewataki na kosipeli nei Karisito vei ira era se yali tu. Sa kerei meda na tiko kece ena vuli ni veituberi kei na veiqaravi se Ministry Leadership Training ena 7 na kaloko ena yakavi ni siga Tusiti ena loma ni noda vale ni lotu. Ena vakadewataki tale tiko ga kina na itukutuku me baleta na noda online cell reporting system. Ena Vukelulu ena 7 na kaloko ena yakavi na noda sotasota vaka-cell ena noda veiwase ni koro. Oqo me baleta tiko ga na noda tuberi vakayalo ena loma ni macawa. Eda sa kerei meda vakauta mai na noda online cell report ena veimacawa. Oqo ena veivuke ena kena dikevi tiko na noda tubu vakaisoqosoqo lotu. Ke dua na nomuni vakatataro me baleta e dua na cell fellowship, qai raica e dua vei ira na italatala se qase veiliutaki ena veiwasewase. Ena siga Vakarauwai mai na 6 ki na 7 na kaloko ena mataka lailai, ena vakayacori tiko kina na noda masumasu vakaisoqosoqo lotu ena noda valenilotu. Wase ni koro ena veiqaravi tiko ena siga Vakarauwai mai oqo. Wase ni koro 6, 7, 8, 9 kei na 10. Oqo e baleta tiko ga na noda vakavakarau ena lotu ena Siga Tabu. Siga Tabu ena macawa mai oqo era na veiliutaki tiko ena noda lotu ena mataka o ira na isoqosoqo ni marama ena World Harvest Centre. E noda Mission Sunday tale tiko ga, eda sa uqeti meda tiki ni kena tokoni na veiqaravi ena wasewase o Aferika. Na noda gauna ni lotu, na lotu vakavavalagi ena 8 na kaloko ena mataka. Nodra lotu na wekada na Idia ena 8 na kaloko ena Harvest Plaza. Na lotu vakaviti ena veimama ni 10. Kei na lotu na nodra na itabagone ena 5 na kaloko ena yakavi. Me noda vata na kalougata kei na qaqa ena macawa eda sa vakanamata yani kina oqo. Vakavinavinakataka vakalevu ya na veika eda vakacau, nuitaka ni da na masulaka tiko. Rawa na veituvatuva kece e tuvai tiko meda na tiko kina ka da na tiki ni veiqaravi e gadrevi tiko vei keda. Tekivu tiko na yakavi edaidai, noda lotu duavata ka ni Penitiko, vaka tale ga kina vakabibi na loma ni macawa. Da rawa ni duavata semati vata tiko ena vuku ni itavi, da masulaka tale tiko ga Mission Sunday kei na nodra bula na marama era na mai vakaitavi tiko vei keda ena Siga Tabu ka tu mai. Bera tiko ga ni da na qai ciqoma tiko na noda isolisoli, wilika vei keda e tolu na tiki ni Vola Tabu oqo mai na Vunau ni Soro, wase 23, 9 ki na 11. Vunau ni Soro ena 23, 9 ki na 11, vaqo na ka e vola tiko na iVola Tabu. Sa vosa tale ga vei Mosese ko Jiova, ka kaya, mo vosa vei ira na Isireli, kaya vei ira, ni dou sa yaco ki na vanua kau sa solia vei kemudou, ka sa tamusuka kina na kena vuata, ka dou qai kauta e dua na ivau sila na isevu ni nomudou vuata vua na bete. Ia me qai yalovaka ko koya na ivau sila ena mata i Jiova, me vaka ni dou sa vinakati kina. Me yalovaka na bete ena mataka ka tarava na siga ni vakacecegu. Nikua da mai vakananuma tiko kina na kena sovaraki na Yalo Tabu. Da lesu sara i muri na kena itekitekivu, na kena lesoni au sa mai wilika tiko oqo vei keda. Nikua na solevu ni tatamusuki. Kaya vei koya toka, oqo na solevu ni tatamusuki. Dua na ikarua, na ikatolu ni nodra solevu bibi na Jiu ena gauna oya. Na solevu oqo ka dau mai vakayacori kina, dau kau mai kina na isevu. E rua tiko na isevu, matai ni isevu, 50, wilika 50 na siga sa oti, e vei keda da mai vakananumi Kalivari kina. E a cabo kina sa i koya na isoro ni bali. Na bali oqo e vaka ga na witi, o koya lekaleka na vuana. Na witi, koya balavu vakalailai na vuana, vaka na raisi, dau qaqi me falawa, sa i koya na witi. Witi e basika mai kina na falawa, o bali o koya eda kania ga ni dreu ga e kana o koya. Ia rau vuvale vata tiko ga vata kei na witi. Matai ni sevu, oya na isevu ni bali. Nikua e mai sevutaki kina ka yalovaki kina na ka e vakatokai tiko na isevu ni witi. E sega la ga ni yalovaki na witi ko na vuana na kena tamusuki mai, e mai na tatamusuki tale ga e a caka kina na falawa. Falawa oqo sa qai buli kina e rua na buli madrai. Buli madrai oqo e vakaleveni. Koya eda kila nodra isoro taucoko na Isireli ni tiko na madrai me kua ni vakaleveni. Oqo ga na isoro duadua e vakalevenitaki kina sa i koya na madrai. Na leveni eda kila oqo na iyaloyalo ni valavala ca. Rua na buli madrai oqori na Jiu, era digitaki ira na Kalou, ira na yaloka ni mata ni Kalou, ko vaka tale ga na karua ni buli madrai, oya o keda na kai matanitu tani. Ena siga ni Penitiko oqo rau mai yalovaki kina rau na madrai oqo, e rau vakaleveni ruarua me veisereka vei keda, se o Jiu se o kai matanitu tani, na ka eda tautauvata kina eda tamata ivalavala ca. O keda taucoko eda na gadreva na isoro, koya a sorovaki na matai ni sevu, a sorovaki ena 50 na siga sa oti, koya a vakatakilai na delana mai Kalivari. Na soli ka taucoko eda cakava e yavutaki sara ga ena isoro kece oqo. Baleta na iyaloyalo ni soro e vitu era dau vakacabora na Isireli, sa iyaloyalo kei Jisu Karisito, ko na isoro duadua ga e vakadonui kina na noda soli ka. Se o soli katini, se o soli madrali, se o teitei na cakacaka ni kaulotu. Na soli cava ga, na soli kece oqo, ke sega ni yavutaki vei Jisu, ni biu ena icabocabo ni soro, e sega ni vuka cake na kena kubou, e vakacoco wiriwiri qai tomi drau ni uto. Ke balebale ni yavutaki na soli ka da na mai cakava na mataka oqo, se na soli ka da na cakava ena lotu tarava. Me yavutaki tiko, e lako mai oqo baleta ena vuku ni sevu sa sevutaka na Kalou, na nona sevu na Kalou, meu vakadonui kina o yau. Ia o koya oqo na ikarua ni sevu, na tatamusuki levu duadua, na isevu a sevutaki ya, sa mai marautaki ena siga nikua, e yacana tiko na siga ni Penitiko. Penitiko na kena ibalebale 50, e rau sega ni veiwekani kei na Yalo Tabu. Kaya vei koya toka yasamu, Penitiko kena ibalebale 50, e na naba. Ena oti e 50 na kena cabo na isevu ya, sa sovaraki mai kina na Yalo Tabu, ko da mai vakananuma tiko na siga edaidai, e? Kaya vei koya toka yasamu, kua ni wakia vata na Penitiko kei na Yalo Tabu, rau dui lakolako. Pentecost is a number. The Holy Ghost is the person of God that dwells within. They are separate entity. One is a number, one is a person. Me matata vei keda na lotu tiko, se vakacava? Sa levu na gauna da lotu, da lai wakia vata eso na ka, baleta da sega ni kila na kena ibalebale. Pentecost just mean 50, that's all. Ke 50 na dola tiko qori, qori na Penitiko, ena kena vosa ena gauna ya. Koya, 50 days or 50 something, Pentecost. Okay? Koya na isoro e mai yalovaki tiko nikua. Se vakacava? Na kena ivakavuvuli vei keda na vaqo. Jiu se kai matanitu tani. Sa tautauvata ga na vu ni noda ivalavala ca. E lako mai na Yalo Tabu oqo, sega ni sovaraki vei ira na Jiu. Na mate nei Jisu sega ni baleti ira na Jiu, e baleti keda na kai vuravura taucoko. Koya me bibi tiko kina vei keda nikua, o keda na dabe toka oqo, kei ira na kai matanitu tani se ratou na veiraravui tiko mai Isireli vata kei ira na Palesitaina. E sega ni dua vei ira na ito ya me da favour-taka. Tukuna, tarogi kemuni nikua, o cei o ni favour-taka na ka e lako tiko ya mai Isireli? Na veivala ya, 99 na pasede e dabe tiko na ka e vaqo, Isireli. Ka vaka toka Samu, iqori e cala. Ni sa mate o Jisu, sa favour-taki ga o Jisu kei na tamata ivalavala ca kece ga, me ra mai vakabulai. Ia na inaki ni soro eda mai vakacabora tiko nikua, ia me vukei keda me da rawa ni kila. We don't favor Israel no more. We favor Christ, because when Christ came through the Jewish nation, he is now the Savior of the world. And when he resurrected and ascended unto glory, he sent down the Holy Ghost so that we can be saved. Ia na vanua e yavu mai kina na noda soli ka taucoko. Katini, madrali se cava ga. Ni da lako mai nikua me da mai solia tiko na noda ikatini kei na noda vakavinavinaka. Da lako tiko mai ena vuku ni soro, na isevu. Sa isevu ko Jisu. E sovaraki mai na Yalo Tabu me da mai vakadonui kina o keda. Na tatamusuki levu duadua e vuravura sa lako sara tu ga oqo. Ka vaka toka sa me mana vei iko na Penitiko oqo. Lako yani da laki vakasaqara mai na tatamusuki e tu oqo. Sa matua dina tu na vuata. E lailai ga na dau ni tatamusuki. Dabe tu oqo na dau ni tatamusuki taucoko. Da lako yani da lai vakalesuya mai. Ke da sega ni vakalesu yalo, ena sega ni dua na betena na Penitiko da mai vakananuma edaidai. Because when the Spirit came down, it fills the believers, and the believer reach out to harvest the harvest of Jesus, that he was the first fruit. Ia na gauna sa tamusuki mai kina na tatamusuki levu oqo, sa yaco tale ga o keda ko na isoqosoqo lotu sa tiko edaidai, the very special people of God. Whether we are Jew or Gentiles, we are both sinners. We both need Christ. We both need the Holy Spirit so that we can enter into glory, and all that we do can be acceptable unto God. Koya ni da lako mai nikua da mai solia na ikatini, da mai solia tiko na noda ka ni vakavinavinaka. Eda lako mai ni da kila, ke a sega o Kalivari, e sega ni rawa vei au meu vakabulai. Baleta na veivakabulai ya kau lako mai kina nikua, meu marautaka, rekitaka tiko. Ena vuna ka kina Korinica 9, we have the spirit of giving, the spirit of grace. That spirit is the result of the Holy Spirit dwelling within. Tarogi koya toka sa vakarau mo soli. Me vaya na yavu ni soli, se vakacava? Yavu ni noda lagasere, na yavu ni masu, ni yavutaki tale tu ena dua tale na ka vakavereverea, ka kece eda cakava, turaga kei na marama, e rairai ca vua na Kalou, qai tomi drau ni uto, ia ni da cakava ni kena rai o Jisu. Dou raici koya vakagumatua, o koya e tekivu na sauma vei keda noda vakabauta. E boi vinaka, se dua na sede, se dua na milioni. E tautauvata ga na kena iboi vei Jisu, baleta na cava? E caka tiko yani, sega na dua tale na yaca, sega ni dua tale na ivakarau ni yalo. It's all about Jesus, the one who make us complete. And he is now our life, kaya tale ga o Paula. That's the one that we preach. That's our gospel, the only power that can save lives. Kerea meda sa masu. Vinaka vakalevu Turaga. Keimami marautaka tiko na siga edaidai. Tasere tiko na loma ni vale oqo. The spirit of giving, the spirit of generosity, the spirit that releases to us the heart to give, the heart to pray, the heart to love what you love, to like what you like. The spirit that gives us the wisdom, the understanding, so that we can think like God, think like Jesus Christ. Na yalo e vakasucuma vei keimami, sa i koya na nomuni itovo, na nomuni bula na Kalou. Ni sa lomani keimami, o ni sa solia na ka vinaka duadua. Lako mai nikua, kau tiko mai na ikatini, kau tiko mai na offering, na imadrali, na itei, tei ni baleta na kaulotu, e baleta duadua ga e dua na ka. Keimami rokova ka doka, ka vakavinavinakataka na isevu cecere sa sevutaki ena tucake tale mai na mate, sa isevu tale edaidai, na isevu levu duadua. Oya na kena marautaki tiko na tatamusuki levu, na marau tiko ni tatamusuki, kena sovaraki mai na Yalo Tabu. Vinaka vakalevu sara Turaga, mataka edaidai, ena duatani neimami soli ka, Baleta ni keimami kila na yavu keimami cakava tiko kina, sega ni baleta tale e dua na ka. It's all about Jesus, who is the Christ that dwells in us permanently. Cecere na yacamuni. Rokovi, dokai ni vakalougatataka na nodra bula vakayadua era dodoliga tiko edaidai, kei ira tale ga era sema tiko mai na veiyasai vuravura. Jisu na iVakabula dina duadua ga. A tiko ga qo ratou na ushers. Sereka mai na noda solisoli vinaka. Mataka ni siga edaidai, da mai vakananuma tiko kina Siga Tabu bibi ni tatamusuki oqo, na kena mai marautaki tiko na lako mai ni Yalo Tabu, 2000 na yabaki sa oti. Vaka tale ga kina kena sucu tiko na isoqosoqo lotu da sa mai lewena tiko ena siga edaidai. Vinaka vakalevu. Au sureti kemuni. Da gadreva na ilumu vou na veiwekani. Ni ratou na laga tale na italatala ni sere qo, au sureti keda meda tu cake mada ga. Keirau ni duavata mada ga na yaloda vata kei na qaqa ni sere ya. Ni da gica na ilumu vou. Sureti ni ratou tala matasere. Vakatavulici au na vu ni dina. Vakayagataki au na vu ni noqu veika kece ga. Meu liutaki tu e tani. Neimami gagadre yani, Tamai keimami vakalomalagi. Keimami sureti kemuni, Kalou na Yalo Tabu, ni vakavulici keimami. Ni yavavala na yalo i keimami, neimami Kalou. Baleta sa i kemuni ga ni rawa ni vakavuna na bula vou. Ni rawa ni vakasucuma vei keimami na rai vou, na vosa vou, na vakarau ni bula vou. Keimami tagici kemuni kina na Kalou na Yalo Tabu, mo ni vosa vei keimami, ni vakavulici keimami, neimami Kalou. Sa rauta na Kalou neimami marautaka na Kalou, se neimami tikotiko ga na Kalou na vanua makawa eso na Kalou, keimami dau tu kina na Kalou. Keimami tagica na bula vou e lako duadua ga mai vei kemuni. Vinaka vakalevu na Kalou, na aua oqo e nomuni, keimami sa vakacabora vei kemuni na Kalou. Keimami vakalesuya na lagilagi, na vakarokoroko, na cecere me nomuni na neimami Kalou. Keimami masu ena vukumuni Jisu, ko a sa yaco me neimami Turaga vinaka, sa mai yaco tale ga me neimami iVakabula uasivi e dua bau ga. Emeni. Vakavinavinakataki iratou na matasere, da taura na idabedabe, na serau ni Kalou. Au vakabauta ni dua na mataka talei nikua. Baleta e vakarautaka sara ga na Kalou mo rawa ni o dabe na dabedabe sara ga o dabe tu kina qori, mo rogoca na nona vosa ena siga levu vinaka nikua. Au masu tiko ena noqu vakarautaka tiko na lesoni. Se cava beka ni vinakata na Kalou na Yalo Tabu me vosa kina vei keda. Au qai vakavinavinakataka na, au lako mai, au mai dabe, au masu. Ka tasogo kece na ka taucoko. Au sega niu raica rawa na lesoni mo rawa niu lesoni kina. Au sa qai taura e dua na gauna meu sokalou tu mada ga kina, au vakayalia tu mada ga na yaloqu ena serau ni Kalou. Lako tiko na dui vosavosa. Vakasauri ga sa tekivu lako mai na itukutuku dodonu meu vakadewataka vei keda nikua. Au sega ni veitalanoa vata kei iratou na matasere na sere dodonu me ratou laga. Ia na veiwekani, baleta ni sa rui kauwai vakalevu na Kalou ena yalomu, e vakayarayarataki iko mai na Yalo Tabu mo mai dabe ena mataka nikua. Au vakaiulutagataka tiko na lesoni me noda vata nikua. Na bula vou ena vakavuna ga na Yalo Tabu. Na bula vou ena vakavuna ga na Yalo Tabu. Ena vuku ni noda lesoni, Au sureti keda. Ni da rokova na noda lesoni, rokova na vosa ni Kalou. Au sureti keda mada kevaka da rawa ni tu cake vata. Ratou na biuta tiko na, ratou na technician na noda lesoni. Ka da na lesoni tiko nikua, da wilika vata mada ga na noda lesoni. Ka kune mai na Karua ni Tui wase 7, tikina e 3 ki na 9. Nanuma na rawa ni da na wilika rawa na noda lesoni. Karua ni Tui wase 7, tikina e 3 ki na 9. Da wili vata sara na noda lesoni, rua, tolu. A sa tiko voleka ki na matamata ni koro e lewe va na tamata vukavuka. A ratou sa veikayaka vakai iratou, a cava edatou sa tiko kina eke me datou mate? Kevaka edatou kaya me datou curu ki na loma ni koro, sa tiko kina na dausiga, ia edatou na mate kina. Ia kevaka edatou na tiko vakadua eke, tou na mate tale ga. Ia oqo, tou lako mada ki na nodra ivalu na kai Siria. Kevaka era na vakabulai kedatou, edatou na bula. Ia kevaka era na vakamatei kedatou, edatou na mate ga. A ratou sa cavu tu ki na sa butobuto vakalailai, me ra lako ki na nodra itikotiko ni valu na kai Siria. A ra sa yaco sara kina ki na yalayala ni nodra itikotiko ni valu na kai Siria. Ka raica, sa sega e dua na tamata mai kea. Ni sa vakarorogotaka vei ira na ivalu ni Siria ko koya na turaga na rorogo ni qiqi ni valu, kei na rorogo ni ose, ia na rorogo ni valu levu, era sa vakayaka vakataki ira, raica, ko koya na tui Isireli sa voli iratou na nodra tui na Itaiti, kei iratou na nodra tui na kai Ijipita, me ra mai sikiti keda. Era sa ia ka dro ni sa butobuto mai vakalailai, ka biuta na nodra veivalelaca, kei na nodra ose, kei na nodra asa, io na itikotiko ni valu sa toka ga, ka ra dro me ra bula kina. Ia ko iratou na vukavuka oqori, ni ratou sa yaco ki na yalayala ni tikotiko ni valu, eratou sa curu ki na dua na valelaca, ka kana, ka gunu, ka kauta tani mai kina na siliva, kei na koula, kei na isulu, ka laki vunia. Ia eratou sa lesu tale, ka curu ki na dua tani na valelaca, ka kauta tale ga mai kina, ka laki vunia. Eratou sa qai veikayaka vakataki iratou, sa sega ni dodonu na ka edatou sa cakava. A siga ni rogorogo vinaka na siga oqo, ia edatou sa galu ga. Kevaka edatou sa waraka me kida na mataka, ena yacovi kedatou na ka ca. Ia oqo, tou lako, tou laki tukuna ki na vale ni tui. Nuitaka na vakalougatataki keda na Kalou ena vuku ni nona vosa. Da wilika vata tiko, taura tale na noda idabedabe. O tokaruataka tale na ulutaga. Na bula vou ena vakavuna ga na Yalo Tabu. Na bula vou na veiwekani ena vakavuna ga na Yalo Tabu. Na bula vou na veiwekani ena vakavuna ga na Yalo Tabu. Matai ni tiki ni Vola Tabu au vinakata me kauti keda kina ena Joni 16 tikina e 13, ka vaqo na vosa ni Kalou. Ia ni sa lako mai ko koya na Yalo Tabu, na vu ni ka dina, ena tuberi kemudou ki na ka kece ga e dina. Ni na sega ni vosa vakataki koya, ia na ka kece ga ena rogoca ena vosataka, ka na vakatakila vei kemudou na veika ena yaco mai muri. Kevaka wale ga o kila ni levu na ka e vakarautaka tu o lomalagi me baleti iko, se tu na vanua vuni, ka se bera ni o vakadinadinataka na gauna oqo. E dau noda mesamesa na tamata ni da sa yacova e dua na ivakatagede, e rawarawa na tarakoro. Da mai kele, da marautaka. Qai toso tiko na gauna sa sega ni o liaca ni sa dede na nomu dabe. E sa mai wele. Baleta na comfort se na vanua dakoba, se na vanua e taucoko vei iko, na vanua e maleka vei iko, na vanua sa taleitaka. Koya na vanua vinaka me da dau dabe vakadua kina. So na dau dredre ni da veisau, dau dredre na noda botea yani e dua na ilati vou me rawa ni da, ena vuku beka ni rere, na vuku beka ni de lakolako na qai sega ni yaco na ka qo, de lakolako tou na qai leqa, de lakolako na qai yaco e dua na vakacalaka. Baleta ni sa liu tiko na rere, Na siqesiqe calacala, e? Ko na discern calacala dau lako mai vei keda. Da sega ni kila ko na discern calacala e modroka sara ga na liga ni Kalou me sereka na nona veivakalougatataki vei iko. Baleta nona gagadre na Kalou mo talave, nona gagadre na Kalou mo ilova tale yani e levu na ka veivakurabuitaki. Io sa mai kele wale toka ga iko nomu siqe cala. Tukuna vei koya toka e yasamu, yadra, siqe cala. E? Kua ni dau discern calacala. Emeni. Baleta e levu na ka e vakarautaka tu e lomalagi. You have not seen the indescribable. Levu na ka, levu na uncharted waters e tu qo. Dodonu meda toso yani kina. Why settle? Why settle ena ka lalai da sa sotava tiko? Noqu masu na cakacaka e yalomu na Yalo Tabu ka vakauqeti iko me dua na biubiu me caka nikua. Siga Tabu ni Penitiko oqo, ena dua taimi ena siga ni Penitikotaki kece sa oti. Baleta e dua na talave, sa na biubiu na yavamu. Laveta mada ga na yavamu, lave mada ga na vanua iko na lave ruarua. Lave mada ga e dua, e? Ia. Me sa tekivu cavikalawa, e? Baleta ni oti na vunau oqo sa na talave na yavamu qori. Talave na yavamu vakayalo ki na veika titobu ni Kalou baleti iko kei au. Tukuna vei koya toka e yasamu, sa dede. Sega, sega, sega. Sega ni yadra tiko e dua toka qori e yasamu. Tukuna vei koya, sa dede. Vakarua wase 1 tikina e 6 ki na 8. Sa dede na nomuni tiko ena ulunivanua oqo. Vakarua 1:6 ki na 8. Sa vosa vei keda ko Jiova na noda Kalou mai Orepi ka kaya, sa dede na nomuni tiko ena ulunivanua oqo. Mo ni gole tani, ka lako, ka yacova na nodra ulunivanua na Amoraiti, kei na yasana kece ga sa voleka kina. Ena veivanua cece levu, ena ulunivanua kei na buca, kei na yasana ki na ceva, kei na baravi, kei na nodra vanua na kai Kenani. Kei Lepanoni me yacova na uciwai levu, io na uciwai ko Iuferatisi. Raica kau na solia na vanua ena matamuni ni lako kina, mo ni taukena na vanua ka bubului kina ko Jiova vei iratou na nomuni qase. Ki vei Eparama, kei Aisake, kei Jekope, me solia vei iratou kei na nodratou kawa. E a vosa na Kalou, vakaraitaka sara na vakamatata, qo na vanua rabailevu, dodonu mo ni lakova yani. O ira qai lako ga mai, ra sa mai marautaka na veika taucoko era tiko ena ulunivanua ya, sa mai tara keba, sa koya sara tiko ga ya. Sa qai cakava na Kalou, hai. Na vanua rabailevu e tu qo. Na vuata ni vanua, na veivakalougatataki, na levu ni ka rabailevu. E vinakata na Kalou me ra toso yani kina, sa ra mai kele toka. Kila na veiwekani, na veika kece e vosa tu kina na Kalou vei ira na Isireli, e keda iyaloyalo sara tu ga na lotu nikua. Baleta o qai mai lotu ga vakalailai, o haleluya ga vakalailai, o sa mai kele toka. Sa vakacava na dede nomu haleluya toka, na level toka ga qori. Sa dodonu me toso na dua tale vakatagede e vinakata na Kalou mo toso yani kina. Tukuna vei koya toka e yasamu, toso. Kaila mada mai, toso. Io, meda toso. Lave tale vakalailai na yavamu. Qori, biu tale ra, vinaka. Emeni. Haleluya. Meda toso. Baleta e levu na ka e vinakata na Kalou mo vakadinadinataka. Ko ni vakavulici iko mo kakua ni dau kele. Kua na kele, tabu na kele. Baleta ni sa kele ga o sa tara keba. Qo tara keba. Ra toso o ira, na ka levu e vakarautaki ira tu kina na Kalou, na veivakalougatataki. O mai kele toka yani o iko. Bau oca, rauta. Kaila, kaila mada. Sa rauta na tara keba. Matai ni vakasama. Sa cava na dede ni nomu sa kele toka ena vanua ko sa tiko kina qori? Sa cava na dede ni nomu sa kele toka na vanua ko sa tiko kina qori? Dua na ka dau vakavuna vakalevu na noda kele dede, noda vakavosavosa ena vuku ni dredre. O qai siqema wale ga dua na dredre lailai o sa lako mai. Qai via cakava vaqo, kauta mai dua na ka vou na luvemu, koya, ei, ei, kedatou sa lotu toka ga i ke, sa rauta tiko qo. Ko ni kauta tale mai so na mataqali rai vaqori. Sega, na Yalo Tabu sa cakacaka tiko me rawa ni solia vei iko e dua na gaunisala, e dua na galala mo rawa ni vakadinadinataka na vakaitamera ni ka via cakava tiko na Kalou. O iko sa mai sogo katuba tiko ena vuku ni dredre. Vakaemeni. It's impossible. We cannot do it. Dua na dauveivakacurorogo ena noda vuravura o Muhammad Ali. Qo na vosa e kaya o Muhammad Ali. Rogoca vinaka na vosa e kaya o Muhammad Ali. Impossible is just a big word thrown around by small men who find it easier to live in the world they've been given than to explore power they have to change it. Au wilika tale mada. Impossible is just a big word thrown around by small men who find it easier to live in the world they've been given than to explore the power they have to change it. Levu ga dau sa kele toka ga i kea. Sa rauta me duatani o Muhammad Ali, baleta e duatani na vakarau ni rai. Kena ibalebale, e dua ga na tamata, vakacava me veisau kece na noda vakarau ni vakasama? Da raica na dredre, da qai vakasamataka, no, we cannot remain here. E tiko tale, da vakabauta na Kalou na veiwekani. Vakabauta, baleta na nomu Kalou sa wativa mai na veimataka. Na veigaunisala taucoko, na veiulavanua taucoko, dodonu mo na cabeta, sa cabeta oti ga na nomu Karisito. Sa cabeta mai na Kalou na Yalo Tabu. A cava o rere tiko kina? Kevaka e rawa o koya ni vakasulutaka o koya na loma ni vanua, ukutaka o koya na lili, na rosi, na veimataqali manumanu e vakania. Au tukuna tiko vei ira na zone na vica na siga sa oti. Da na sega ni raica vakadua e dua na maina me dua na taga levu, na kakana me lako me lai vaqara na kena kakana. Lako i ke qai tawa nona kena kakana mai, sa na qo tawa kena kakana. Sega vakadua ni raica e dua na maina. Baleta na cava? Na dauniveibuli o koya e vakarautaka tu na kena, na veimaina lalai, na maina levu, na ruve lalai, na ruve levu, e vakarautaka tu na Kalou. Me qai sega vakacava ni o bulibuli uasivi duadua, me sega vakacava ni veivakarautaki na Kalou ena vukumu. Sa wativa mai na veimataka, sa wativa mai na veimataka na veiwekani. Ka bibi kina meda vakabauta na Kalou oqo ni rawarawa vei koya. Meda lava vei iko na veivakaulota, eda sau vua na noda Kalou. Sa rauta na tarakeba, sa rauta na kele tiko na vanua oqori. Beni tiko oqo, vakasamataka mo botea yani na ila tiko, sa tiko dede kina. Vakasamataka ni dodonu mo vakadinadinataka na ka levu e vakarautaka o lomalagi me baleti iko. Sau. Noqu masu ni na talave na yalomu. Na yavavala na yalomu. Sa rauta na vanua o kele tiko kina oqori. There's so much that heaven needs to provide for you. Na ka e dina vei ira Isireli na veiwekani, e dina vakalevu tale ga vei keda. Da mai vakabulai ga vakalailai, da sa mai kele toka. Da mai praise the Lord ga vakalailai, da mai kele toka. Sa rauta na tarakeba. Cavuyava, toso. Matai noda vakasama, na cava sa dede tiko kina na nomu sa kele toka ena vanua ko sa tiko kina oqori. Karua ni vakasama, raica na yaloyalo rabailevu. Veivakananumi tiko na Kalou vei ira na Isireli. Au solia kece na vanua taucoko oqo me nomuni. Raica na vanua rabailevu. Lako tani mai na vanua tiko kina oqori. Keimami vulica tiko ena neimami vuli na italatala ena vica na siga sa oti. Na vakacalaka ka mai leqa kina na qase o Eparama. Baleta na nona tiko ga i valelaca. Baleta ni sa tiko ga vakadede e loma ni valelaca, e yaco kina na vakacalaka, sa mai basika o. Na kila na ka e basika, e? Me basika na luve i Eka. O Isimeli. O Isimeli e basika baleta na tiko dede na loma ni valelaca. Ni o tiko dede na loma ni valelaca, ena basika e levu na vakacalaka. Baleta kevaka o lako i tuba, o na raica na rabailevu. O na raica na lomalagi, o raica na rabailevu ni vanua e kau tiko kina na Kalou. Ke sega, o na vakacalaka toka ga na loma ni valelaca qori. E levu na Isimeli o na vakabasikataka. Baleta na cava? Ni sa tiko dede na vanua tiko qori. Bau oca na vakabasikataki Isimeli, toso. E? Sa rauta. Tukuna vei koya yasamu, sa rauta. Sa toso. Ya na leqa ni tiko ga loma ni valelaca. Baleta ke a lako mai o Tuiapa me mai raica o koya na ka rabailevu e vakarautaka tu na Kalou. Sega, o koya e focus tiko ga vei koya na Kalou. Via dede toka o koya na ruku ni valelaca ya. Sa mai malewa na nona rai, me sa raica ga na ka e kaya o Sera. Sa donu. Sa na basika o Isimeli. Vakaemeni. Raica na yaloyalo rabailevu. Vakarua wase 1 tikina e 7. Kaya na vosa ni Kalou, mo ni gole tani ka lako ka yacova na nodra ulunivanua na Amoraiti, kei na yasana kece ga sa voleka kina, ena vanua cecelevu ena ulunivanua, kei na buca, kei na yasana ki na ceva, kei na baravi, na nodra vanua na kai Kenani, kei Lepanoni, me yacova na uciwai levu, ia na uciwai ko Iuferatisi. Raica na yaloyalo rabailevu. Raica na vakatamera ni nomu Kalou. Raica na ka e rawa ni veivakarautaki kina na nomu Kalou. Katolu ni vakasama. Raica na duidui ka mo cata na tiko ga ena vanua ko sa tiko dede tiko kina. Raica na duidui. Noqu itavi, e vakarautaka na Kalou na vosa ni Kalou oqo me mai nomu nikua. Raica na duidui. Siqema donu. Raica na duidui. Raica na duidui ka mo cata na tiko ga ena vanua ko sa tiko dede tiko kina. Karua ni Tui wase 7, ena noda lesoni, tikina e 3. A sa tiko voleka ki na matamata ni koro e lewe va na tamata vukavuka, ratou veikayaka vakataki iratou. A cava datou sa tiko kina eke me datou mate? Keitou, ena vuku ni vukavuka sa manati kedatou tu qo. Keitou tiko ga eke, sega. Vukavuka qo sa na rawati kedatou ga. Keitou sa, vaka me tou sa cavuikalawa yani. Kila ni o tiko dede i keri, o na sureta tale ga na vukavuka. Ke sega ni kila, o bula tu, o sa vukavuka tu. Raica na duidui. Raica na duidui. Me siqema na yalomu, dua na duidui e tiko. Raica na nomu Kalou. Da lade na kava ni vakasama. Kava ni vakasama, vakatulewa mo toso. Kakua ni tiko vakadua. Taura e dua e tiko e yasamu, toso. Toso. Karua ni Tui wase 7 tikina e 4. Kevaka edatou kaya me datou curu ki na loma ni koro, sa tiko kina na dausiga, edatou na mate kina. Kevaka edatou na tiko vakadua eke, tou na mate tale ga. Ia oqo, tou lako mada ki na nodra ivalu na kai Siria. Kevaka era sa vakabulai kedatou, edatou na bula. Ia kevaka era sa vakamatei kedatou, edatou na mate ga. Keitou sa sega ni dua tale, sa levu tu na mate. Tou lako i kea mate, tou tiko i ke mate. Ne? Vacava me tou sa tovolea mada ga tou cavuikalawa? Ke mani vacava tu na dredre sa solegi iko tiko qori, vakatulewataka mada ga mo toso. Ko ni raica na dredre, au sa mai kele toka ga kina. Sega. Botea mai na ilati qori. Toso. Rogoca qo na veiwekani. Ena sega vakadua ni ko na marautaka na vua vinaka e tai kadua ke o tikotiko ga ena vanua o sa tiko kina qori. Na sega vakadua ni vakadinadinataka. Ena Tiko Voli mai na Lekutu, wase 13, tikina e 23, ratou talai kina na yamatavuni mai vei ira na Isireli me ra lako mada ga ra lai vakaraica na Kenani vou ko e solia tiko, na vanua o Kenani, na vanua solia tiko na Kalou me ra lai taukena na Isireli. Ena tikina e 23 ni Tiko mai na Lekutu wase 13, a ra sa yaco ki na buca ko Esikoli, ka cabeta vata kina e dua na isoso vunivaini. Kei na tabana tale ga e rau sa colata e lewe rua ena ivua. Keda sa raica na grapes, e? Na grapes e volitaki tu qo ena vei supermarket. E dua mada ga na veta, se dua mada ga na isoso vua ni vaini. E rua na tamata, e rua na cauravou, rau cola sara, rau cola vuataka. Dua wale ga na. Ya na vakaraitaka na vua vinaka ni vanua e vakarautaka tu na Kalou me baleti ira. Kevaka sega ni ra cavuikalawa na yamatavuni me ra lako i kea, ke ra sega ni raica na vua vinaka ni vanua e vakarautaka tu na Kalou. E levu na ka e vakarautaka tu o lomalagi me baleti keda, ra veiwekani. Leqa ni da sa kele vakadede na vanua da tiko kina, ka da sega ni vakadinadinataka na talei, na rabailevu, na wararasa kei na wananavu ni ka e vakarautaka tu o lomalagi me baleti iko. Noqu masu ni na dolava na yalomu na Kalou, because there's so much to experience in God. Vei keda na matasere, sa vakacava na dede noda, dua tu ga na pattern ni noda lagasere. Au dau vakasamataka dua na gauna au se mai vuli tiko na Bible school. Talatala Viliame Lomaloma qai Veituberi tiko vei keitou dua na siga e baleta na worship. Qai wasea tiko o koya na gauna o, veigauna taucoko kina o lagata tiko na sere ko eda kila. Songs that we are familiar with. You are always in the realm of the known. Always in the realm of the known. And when we are always in the realm of the known, you will not experience what needs to be experienced in the unknown. There are uncharted territories in worship. Levu na ka e rawa ni o botea yani during worship. Tukuna o koya na gauna o, as long as you sing the known songs, songs that we are familiar with, you'll always be on the runway. Vaka e toso tiko na waqavuka, cici tiko na runway. Qai vaqo o koya na nona vakamacala. Unless and only you begin to leave the known and begin to explore the unknown. Tongues is the place of the unknown. Sing in the Spirit. Me tiko mada ga na gauna o sing in the Spirit. Vica tu na miniti, toso tu. O ko na qai tekivu vakadinadinataka na ka e sereka mai lomalagi. Because our familiar zone. Na sega ni vakadinadinataka levu na ka e vunitaka tu o lomalagi me baleti keda. Because we are more settled in the familiar zone. I'm more comfortable in the familiar zone. Na vanua oqori tou sega ni botea yani. So worshipers, increase our worship. Tiko na gauna dou dabe wale tu ga, just sing in the Spirit. Au dau lewena tiko na worship team mai Nadi na gauna se qai tekivu tiko kina na toso mai Nadi na gauna ya. Lako na dau ni veiqaravi. We don't practice the song. We don't practice the song. We don't practice praise and worship song during practice sessions. We don't practice the songs. We practice the presence during practice. Remember, to the extent that we enjoy the presence during worship, we bring that same presence into the day of worship. Na gauna qai lai mai vakaitavi tale ga kina, sa dua tani na ka e vakarautaka na Kalou. Because we don't practice the songs, we practice the presence. E dua tani, e dua tani na kena ka baleta da vakila ni dua tani sa talevi keda na Kalou. To extent that we have experienced God visiting us during practice. Keimami qai kauta mai ya. Qai lako na Siga Tabu e kacabote na ka e cakava na Kalou. Dua tani vakadua. So begin to explore the unknown. Lako yani. Me tiko vei keda the confidence in relying on our God. But e levu na ka dodonu me sereka vei iko lomalagi. Sa rauta na kele tiko ga ena ka o kila. Baleta na ka o kila ena vakayalayala tiko ga. Lako vua na dauniveibuli baleta o koya kila vakalevu cake sara mai na ka o nanuma tiko iko. Sau, sau vua na Kalou. Sa rauta na kele. Kalima ni vakasama, cakacakataka na nomu vakabauta. Be a man and a woman of action. Karua ni Tui wase 7 tikina e 5 na noda lesoni. A ratou sa cavutu ni sa butobuto mai vakalailai me ra lako ki na nodra itikotiko ni valu na kai Siria. A ra sa yaco sara ki na iyalayala ni nodra itikotiko ni valu na kai Siria, ka raica sa sega e dua na tamata mai kea. Nodratou vakatulewa ga me ratou sa toso. E dramataka tiko ke o Talatala Arthur na vica na siga sa oti, e. Qai butu vaqo sa dua tani na rorogo, e. Qai butu vaqo sa butu o lomalagi. Na veibutu taucoko o lomalagi sa vakavakuru na cava. Ra qai rogoca tiko ira. E, sa dua tani na rorogo. Me ratou a kila mada ga ni va wale ga na vukavuka ko ratou taubale toka mai ya. E vakayagataka na yava ya ni vukavuka ya na Kalou. Baleta yavalati tu ena dela ni vakabauta na Kalou. O lomalagi e waraka tu na nomu cavikalawa. Baleta na gauna e sa tekivu lave kina na yavamu o sa toso, o na qai raici lomalagi ni sa tekivu yavalata o koya na veika taucoko a voliti iko. Me ra vakila ni sa toso na luvena vakabauta tiko na Kalou. Wekaqu, noqu masu na yavalati iko na Yalo Tabu ni Kalou. Sa rauta na kele toka na vanua oqori. Biubiu na vanua oqori, vakadinadinataka ni nomu Kalou e sega ni yawa me sereka vei iko na veika rabailevu se bera ni o vakadinadinataka. Yavalata na nomu vakabauta. Cakacakataka na nomu vakabauta. Ratou sotava na lewe va oqo na veivakalougatataki levu ni Kalou. Ratou rai mai vale laca oqo sa lala. Katakata vinaka tu na poreti. Katakata vinaka tu na supu. Na dela ni walokai, na dela ni viakana, ratou lako mai ratou namuraka na kana. Ratou raica vaqo na toki ni valu. Ai. Ra lako i vei ira qo? Kemudou sa lala tu na vanua taucoko qo. Katolu ni vale laca, ka 50 ni vale laca, ka 100 ni vale laca, 1000 ni vale laca, sa lala taucoko tu. Sa lako wale ga sa tawa. Tawa mai na koula, tawa na siliva. Baleta na vanua taucoko era valu tiko mai kina o ira na kai Siria qo. E lako tiko mai na toki ni valu. E vakayagataka wale ga na rorogo ni yava ni vukavuka oqo na Kalou me basika na veika veivakurabuitaki. Vakatovolea mada nomu Kalou, cavuikalawa mada na vakabauta. Mo raica na toki ni valu e waraki iko tu ena vanua buto. Levu na ka e via sereka vei iko lomalagi. Kakua ni kele vakadede na veiwekani. Sa rauta na kele vakadede. Ka ono ni vakasama. Ni ko sa toro yani vua, ena toro mai vei iko ko koya. Oh, haleluya. Sega ni laivi iko vakadua na Kalou mo toso vakaluveniyali. Ni ko sa toso, ena toso mai o koya. Jemesa wase 4 tikina e 8, kaya vaqo na vosa ni Kalou. Toro voleka yani vua na Kalou, ka na toro voleka mai vei kemudou ko koya. Vakasavasavataka na ligamudou, i kemudou na lomalomarua. Sa rauta na lomalomarua. Sa rauta na vakatitiqa. Kila ni o toro tu yani o iko. Ni toso voleka yani o iko. E sega ni toso tiko mai qori na veiwekani e dua e tautauvata nomudrau kaukauwa, e sega. Ni o toso yani, e toso tiko mai o veivakurabuitaki. E toso tiko mai o veivakalougatataki. E toso tiko mai o bula tawamudu. E toso tiko mai o blessing beyond measure. E toso tiko mai o veivakurabuitaki. Kena veimataqali kece ga o rawa ni tu vavata. E toso tiko mai na gauna o toso yani kina. Me solia vei iko na Kalou na yalo doudou ni dau laiva na vanua o tiko kina mo toso yani vei koya. Toso. Toso. Toso na veiwekani. Toso nau, toso qase. Cauravou, na goneyalewa, da toso. Toro voleka yani vua na Kalou ka na toro voleka mai vei kemudou ko koya. Kavitu ni vakasama. Tukuna vei koya toka sa mo cavuraki laivi na vakatitiqa. Qo na meca naba dua ni noda toso vua na Kalou, na vakatitiqa. Doubt and unbelief are the biggest stumbling block ni noda toso vua na Kalou. Eliminate doubt. Vosa tiko na italatala qase vei keimami na italatala, qai tukuna o koya, au qai yaco mai dua na gauna sa vakadinadinataka o koya na ka levu e via kacivi koya kina na Kalou, e sa kacivi koya tiko kina na Kalou me toso kina na noda isoqosoqo lotu. Dodonu me liu sara ga o koya me masulaka, me remove all doubts. Sa dau masulaka sara ga o koya me kauta tani kece na vakasama, na vakatitiqa. Me nomu masu na veimataka, Turaga, ni kauta tani na vakatitiqa mai na noqu vakasama. Au vosa vei iratou na zone ena siga Vukelulu sa oti, au qai tukuna vei koya, masulaka vua na Kalou to remove all doubts. Kauta tani na tawa vakabauta. Kauta tani na vakatitiqa. Baleta o koya sara ga oqo e malewa kina na nomu raica na Kalou. Baleta iko sa na rai toka ga na ka e rawa ni soli, e raica na matamu. Because you're just looking at your pay week, what you're going to get in your pay that week. Sa o kele toka ga kina. Oi, okay. Na kena isau na macawa oqo ena yacova tiko beka ga na 80 na dola. Keitou na sega ni rawa ni soli baleta e sa tiko oqo kei na kaya, kei na kaya, kei na kaya, kei na kaya. Tukuna o Laitia vua na marama ya, na falawa sara ga sa vo tiko qori, liu mada mai vua na tamata ni Kalou. Sa liu ga vua na Kalou, o sa na raica sara ga kina. Veivakalougatataki e sovaraka tu na Kalou. Meda masulaka vakalevu me kau laivi na vakatitiqa. Remove all doubts. Cavuraki laivi. Na kena imatai na Iperiu 11 tikina e 6. Ka vaqo na vosa ni Kalou. Ia kevaka sa sega na vakabauta, sa dredre sara meda vinakati na veiwekani. O koya sa torova na Kalou e dodonu me vakabauta ni sa bula ko koya. Ni sa saumi ira tale ga era dau vakasaqarai koya. Ni vakasaqara na nomu Kalou, na Kalou ena talevi iko. kei na vitu ba. Maciu 21 tikina e 21, e kaya vaqo na vosa ni Kalou. A sa vosa ko Jisu ka kaya vei ira, au sa kaya vakaidina vei kemudou, kevaka e tu vei kemudou na vakabauta ka sega ni vakatitiqa, dou na sega ni cakava wale ga na ka sa yaco ki na vunilolo. Kevaka dou sa kaya tale ga ki na ulunivanua oqo, mo cavu laivi, ka mo biu ki na wasaliwa, ena yaco ga. Remove doubts. Caqeta na vakatitiqa. Ni qai lako mai na vakatitiqa. Au qai dabe tiko na noqu office dua na siga ya. Keirau veitalanoa tiko vata kei dua noqu staff. Vaka au siqema sara ni vaka e lako cake mai na vakatitiqa. Au qai lako cake mai na vakatitiqa. Au sa kerea, e sega ni office qo ena lutu kina na mataqali vakatutusa vaqori. Lako i tuba. Au sega ni via rogoca na vakatutusa qori na noqu valenivolavola. Baleta da sarava tu na noda veiliutaki ena vakabauta na Kalou kei na veika veivakurabuitaki. Da kua ni rogoca tiko so na mataqali vosa me rawa ni kauti iko tale na level i ra. Ke qai dua e lako mai, kila sa levu na dredre. Raica, kua ni vakatusa tiko na dredre. Baleta na levu ga ni ka o vakatusa tiko qori ena basika vei iko. E qarauna na ka o rogoca. Tara ka mo rogoca me laveta cake tiko nomu vakabauta. E nanuma o baraca niu veiwali. Tukuna o koya, sega baleta qo, e sega baleta na cava tale, e sega. I tuba. Dou sega ni vakatara na vakatitiqa me rogoci ke. Na valenivolavola qo na rogoca na vakabauta. Baleta na toso tiko na vakabauta, ena tosoi tiko ga na ka taucoko na vakabauta. Au via rogoca na vakabauta. Kevaka o na vakabauta na Kalou, o na vakatarai iko mo vosa ni teveli qo. Vakaemeni. Vakabauta na Kalou na veiwekani. Da veitalanoa, da veitalanoataka na vakabauta na Kalou. Kila e vakalagilagi na noda Kalou ni da sereka na nona lagilagi. Sereka, da laveti koya, da veitalanoa, da vakabauta. Veitalanoataka na vinaka ni noda Kalou. Sa rawa ni vakayaco ka i ke, rawa ni vakayaco ka i ke. Vakaemeni. Aleluya. Kawalu ni vakasama, kena iotioti tale tiko ga, sureti iratou na matasere me ratou na gole cake tiko mai. Ko na gadreva na Yalo Tabu me kauti iko vakatitobu. You need a guide. And the Holy Spirit is a number one guide. E kaya na Joni 16 tikina e 13. Ia ni sa lako mai ko koya na Yalo Tabu, na vu ni ka dina, ena tuberi kemudou ki na ka kece ga e dina. Ni na sega ni vosa vakataki koya, ia na ka kece ga ena rogoca ena vosataka, ka na vakatakila vei kemudou na veika ena yaco mai muri. Levu na ka ena rawa ni o vakadinadinataka ni o sereki iko ki na ka e rawa ni cakava vei iko na Yalo Tabu ni Kalou. Kaya tale ga na Joni 16:7. E yaga vei kemudou meu lako yani, ni na sega ni lako mai vei kemudou na Dauniveivakacegui kevaka kau sa sega ni lako yani. Da gadreva na Yalo Tabu na veiwekani. Da gadreva me da kila ni tiko na Yalo Tabu e rawa ni kauti keda yani vakatitobu. Trust him. Vakabauti koya. Caqeta laivi na vakatitiqa. Trust the Lord. Ena tiki Vola Tabu, kila ni dua na tagi e tagi tiko o Tevita ena Same wase 132, tikina e 2 ki na 5. Kila ni sega ni tiko beka na slide. Kaya vaqo o Tevita, au na sega ni cegu me yacova niu sota mada vata kei koya. Same 132, tikina e 2 ki na 5, kaya vaqo na Kalou, kaya vaqo na vosa ni Kalou. Ni sa bubului vei Jiova ko koya. Same 132, tikina e 2 ki na 5. Ni sa bubului vei Jiova ko koya, ka ia na veiyalayalati kei koya na kaukauwa i Jekope, ka kaya, au na sega mada ni curu ki na vale laca kau sa Au na sega ni solia na mataqu meu moce, se na dakudaku ni mataqu me sosovu. Ia kau na kunea mada e liu e dua na yasana me nei Jiova. Io, e dua na itikotiko me nei koya na kaukauwa i Jekope. David's cry was, "I will never allow sleep to take hold of me." nor will I slumber until I find a place in His presence. Na veiwekani, na gauna au vakarautaka tiko na lesoni, au tovolea meu rogoca eso na vunau, me click vei au na lesoni meu mai wasea vei keda. Au rogoca vaqo, sa oti dua na aua, oti rua na aua. Au dabe toka me bau lutu mai vei au dua na lesoni sa. Au sa qai sogota na ka taucoko. Au qai dabe wale ga meu qai vakavinavinakataka na Kalou. Turaga, au sega ni gadreva meu rogoca taucoko na ka taucoko. Au gadreva meu rogoci kemuni. Au lako mai, au mai sokalou tu yani, au dui vosavosa. Sega ni dui dua na aua na noqu dui vosavosa tiko, sa talevi au na Kalou. Au sa vakila ni sa duatani na draki. Na nona kauwai ena vukumu na Kalou ena siga edaidai. E vinakata o koya mo vakadinadinataka levu na ka veivakurabuitaki na veiwekani. Ka solia kina na lesoni qo na veiwekani. Au sega ni veitalanoa vata kei iratou na matasere ena vuku ni sere eratou laga. Na bula vou, na veika vovou e vinakata me sereka vei iko lomalagi. Noqu masu na yavala vei iko na Yalo ni Kalou. Kena siga nikua, kakua ni tu vakadua. Sa rauta na kele na veiwekani. Da raica na Kalou, raica na nomu Kalou ni vakaitamera. Vakabauta na nomu Kalou. Ke rawa ni vakatara na Kalou mo vakatavia na yalomu. Dua wale ga na ka au na kerea vei iko, raica na nomu Kalou, vakabauta na nomu Kalou. Sa rauta na kele toka na vanua sa tiko kina qori. E vinakata na Kalou me talave na nomu vuvale. E vinakata na Kalou me talave nomu bisinisi. Rauta na kele na veiwekani. Rauta na tikotiko ga na vanua sa da tiko kina qori. Raica na nomu Kalou. Vakabauta ni nomu Kalou e rabailevu. Au vakasamataka, e bulia o koya na kalokalo, e bulia o koya na veika taucoko ena loma ni vuravura, the galaxy. Milioni vakamilioni na kalokalo era veitasiri tu vakaoqo, vakaoqo. Sega ni dua e rua na kalokalo me rau coqa na dua na gauna, because they orbit at a certain frequency that no star in the universe collides. Ya na vakaitamera ni nomu Kalou. Qai levu na gauna da kele toka ga ena kela lailai da tiko kina. Raica na nomu Kalou na veiwekani. Vakabauta na nomu Kalou. Botea mai na ilati o tiko kina qori. Sa rauta na kele. Sa rauta na tiko vakadede na ulunivanua qori. Sa rauta na tiko na loma ni valelaca. Raica na nomu Kalou. Au sureti keda meda tu cake. Tolu na ka e rawa ni cakava. Da na gadreva na Yalo Tabu ni Kalou me na toso nikua. Da na vakatara mada na Yalo Tabu ni Kalou me yavavala vei keda ni siga nikua. Tolu na ka e rawa ni vakayacora mo papitaisotaki kina ena Yalo Tabu. Kena imatai, kerei koya. Ask him. Kerea vua na Turaga ko Jisu me papitaisotaki iko ena Yalo Tabu. Maciu 3:11. E dina kau sa papitaisotaki kemudou ena wai ni dou sa qai veivutuni, ia ko koya ena muri mai meu le mai sa levu cake vei keirau. Ia na nona ivava kau sa sega ni yaga meu kauta, ena papitaisotaki kemudou ko koya ena Yalo Tabu kei na bukawaqa. We'll ask the baptizer, Jesus himself, to visit the auditorium. Ena talevi iko na veiwekani o vakarorogo tiko mai nikua. Na vanua cava o vakarorogo tiko kina, na Kalou na Yalo Tabu ena talevi iko. Ena talevi iko na Kalou na Yalo Tabu, vakarautaka na yalomu. Baleta e tiko na itukutuku donu me baleti iko, e vakarautaka tu lomalagi me baleti iko. Na veiwekani, da tovolea mada na Kalou oqo, da tovolea mada na vakaitamera ni Kalou oqo. So the ABC, kena imatai, ask him. Kena ikarua, believe you receive. Kena ikatolu, confess. ABC of receiving the Holy Spirit. Ask him. Believe you receive. Kena ikatolu, confess with your lips. Vakabauta, vakadinata sara e vu ni yalomu. Roma wase 10 tikina e 9, kevaka ko sa vakatusa ena gusumu na Turaga ko Jisu, ka vakadilata ena vu ni yalomu ni sa vakaturi koya cake tale mai na mate na Kalou, ko na bula. Kena ikatolu, confess with your lips. Tekivu vosataka na veivosa tani eso, ka na vukei iko kina na Yalo Tabu. Cakacaka wase 2 tikina e 4, a ra sa vakasainiti kece ga na Yalo Tabu, a ra sa vakatekivu me vosataka na vosa tani eso, me vaka sa solia vei ira na Yalo Tabu me ra cavuta. Otioti ni vakasama. Lako voli ena bula vakasinita ena Yalo Tabu. Cakacaka wase 4 tikina e 31. Ia ni ra sa masu oti sa vakayavalati na vale era sa soqoni vata kina. A ra sa dui vakasinita kece ga ena Yalo Tabu. A ra sa doudou kina ni ra sa tukuna na vosa ni Kalou. Da na lako mai dua na gauna ni dui vosavosa, kevaka o se bera ni o dua na nomu vosa vou ena dui vosavosa. You haven't received your tongues. This is a wonderful time. You can be baptized in the Holy Spirit. Da lako mai na gauna ena, au na masu. Da na kerea na Gone Turaga o Jisu Karisito me na papitaisotaki keda ena Yalo Tabu. Da na vakatara mada na Yalo Tabu me cakacaka nikua. Cuva mada na dua na masu. Keimami vakavinavinakataki kemuni neimami Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na Kalou ni raica na Kalou na veivanua eso na Kalou keimami sa kele dede tiko kina na Kalou. Keimami vakavinavinakataka na nomuni vosa na Kalou na siga levu nikua na Kalou, me sa rauta na Kalou neimami tikotiko ga na Kalou na veivanua eso na Kalou keimami sa kele dede tiko kina na Kalou. Ka sa kena gauna donu nikua na Kalou me keimami sa botea yani na ilati na Kalou ni veivanua eso na Kalou keimami sa tiko kina. Ka me keimami vakadinadinataka na vanua vovou na Kalou. O ni vinakata na Kalou me keimami vakadinadinataka. Keimami vakatusa na Kalou neimami druka. Keimami vakatusa neimami malumalumu neimami Kalou. Keimami lako mai na kaukauwa ni yaca i Jisu. Keimami vakatusa neimami valavala ca, na bula sesewa, na bula ni tawa vakabauta. Keimami vakatusa neimami valavala ca na kaukauwa ni yaca i Jisu. Keimami sureti kemuni na Kalou na Yalo Tabu. Mo ni yavavala na Kalou. Turaga Jisu, keimami sureti kemuni na dau ni veipapitaisotaki ena Yalo Tabu. Mo ni papitaisotaki ira na luvemuni na Kalou na nomuni Yalo Tabu. Vinaka vakalevu na Kalou na veivosa vou eso na Kalou. Sa na basika nikua na Kalou ena vosa vou, na dui vosavosa vou na Kalou, era na vosa kina na luvemuni na Kalou. Ka na sereka kina na veika veivakurabuitaki na Kalou. O ni vakarautaka me baleti ira na luvemuni. Ni yavavala na Kalou. Na Yalo Tabu ni yavavala. Turaga Jisu, vinaka vakalevu na Kalou. Vinaka vakalevu na siga edaidai. Keimami sa ciqoma na Kalou neimami votavoto vou na Kalou. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Na gauna oqo vinakata wale ga meda sereka, da lako mada ga na dui vosavosa. Matai da tekivu mada ga na dui vosavosa. Kuri yala baba sandara baboro shara kaniele baba. Yera baba seketera boro shandara baba kuri yala baba. Ori yala baba siki tera boro shala baba ro shakatiri yela. Ora boro sekatiri yele baba shandara baba kuri yala baba shikiri yela. Yela bobo sekatera boro shakatera boro salandoro sikitiri yala baba sha. Ore boro sekatera boro sala baba kotara sitera. Ora boro sikitiri yala baba sikitiri yala baba shandara. Yekatere boro shakata. Kuri yala baba shandara baba. Kore boro ko sa toso. Sa toso. Sa toso tiko na Yalo Tabu na veka. Mera boro sekateri yala baba shandara baba. Sheketere bara sandara baba. Sekele bala sili ala baba ra sekatiri ele baba. Araboro sili ele baba shandara baba kudereba. Yalala sili ele baba ro sili ala baba shikitiri ala baba. Iri ala baba. Osakate yasakasha soko. Asakele brosha katiri ala baba sha. Yara sakatiri ala bosha tara. Ora bara sikitiri ala baba shando. Hari ala baba sikitiri ala baba shando. Ori ala baba shandara baba kuri ala baba shando. Kori ala baba sikitara brosa. Hari ala baba sikitiri ala baba. Baba baba sikitiri. Baba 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 sakatari ala baba shando. Hari ala baba sikitiri ala baba shando. Io, sa toso, a toso. Dua na ka vou sa cakava tiko na Kalou. Ora baba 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 sikitiri ala baba. Ora baba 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 sikitiri baba bara sondere baba. Na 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 sikitiri baba bara sikitiri ala baba shandere baba. Ori ala baba sikitiri ala baba sikitiri baba. Iri ala mama sikitiri ala baba. Na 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 sikitiri baba ro sakatiri ala baba shando. Kuri ala baba sikitiri ala baba shando. Kuri ala baba shinderi ala baba shando. Ori ala baba sikitiri ala baba shande. Ori ala baba sikitiri ala baba shando. Ori ala baba seketara borosa. Ori ala baba shando ra baba. Kuri ala baba seketara baba kunderi ala baba shando. Kuri ala baba shanda ra baba. Osa katiri ala baba shando. Kiri ala baba shando. Kuri ala baba shanda ra baba. Kuri ala baba shando. Laveta mada ga na ligamu, dua na ka vou sa cakava na Kalou. Na Yalo Tabu, na Kalou, na Yalo Tabu ena talei vei iko na vanua. Sukuteri ala baba shando na baba kasia. Yeah, yeah. Kuri ala baba shando. Na vakila dua na cagi. O na vakila ni dua na ka sa yavavala. Dua na cagi batabata sa tekivu yavavala vei iko. Yes, I can feel it right now. God is moving right now. Na Kalou sa yavavala. Na saqu mawi. Na Kalou na sa sereka. Vica na tauvimate tiko qo. Na Kalou sa vakabulai iko na vanua tiko kina. Au sa raica tiko qo na gifts of the Holy Spirit sa tekivu yavala. Isolisoli ni Yalo Tabu sa tekivu biuta vei iko na Kalou. Ena dua tani na ka o na vakayacora e loma ni macawa oqo. Sa na dua tani na ka o na vakayaco ka kina. Baleta na Kalou sa cakacaka e lomamu. Asa kateri avarosha kateri ala baba rosha da baba dosa. Ari ala baba. Yeah, yeah, here it comes. Yeah, here it comes. Yes, yes. Io, sa lako, sa lako yani qo. Sa lako, sa toso, sa toso, sa cakacaka, sa cakacaka na Yalo Tabu. O, barabarosha kateri ala baba shanda ra baba. Kuri ala baba shanda ra baba, kuri ala baba shanda. Ia au sa raica tiko qo. So na contract vou sa sainitaki. O a tukia tiko vica na katuba, qai vica na gauna o lako yani kina, tasogo tiko na katuba qo. Sa tadola vei iko na katuba. Now, qase, sa tadola na katuba qo. God is unleashing new territories. Ora boro siki tiri ala baba sa. Vuqa na ka vou. Au raica tiko qo vica na waqavuka sa tekivu toso. Na Kalou sa yavavala. Sa yavavala na Kalou na veiwekani. Baba, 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 seketera bara seketera baba. Era bara seketeri ala baba shandara baba. Odara baba kosetera baba kori ala baba shandara baba. Kori ala baba shandara baba. Meu sinai ka bula. Sa yavala na Yalo Tabu, ke sa tarai iko na Yalo Tabu, rawa ni toso mai ra qo. Cakava na ka e vosa kina vei iko na Kalou. O. Niu sa kila ko i au na ka kau sa vakayacora tu na kemudou maliwa, sa kaya ko Jiova. Kau na vakayaco ka na kemudou maliwa, dou maroroya na noqu savasava. Dou vakabauti au na luvequ, niu sa tu vakarau meu sereka vei iko e levu na ka veivakurabuitaki. Ko na vakadinadinataka niu sa na talevi iko. Au na vakayaco ka na nomu bula, ni ko sa maroroya na noqu savasava. O maroroya na noqu isarau. Au na buli iko mo dua tani mai vei ira na mataqali kece ga. Ni ko sa digitaka mo maroroya na noqu savasava, ka o digitaka mo maroroya na noqu serau, sa kaya ko Jiova. Au na vakayacori iko mo dua tani. Au na buli iko ka vakatikori iko na vanua cecere. Era na sarava na noqu lagilagi na nomu bula na tamata taucoko ga, ka ra vakalagilagi na yacaqu. Maroroya na noqu serau, maroroya na noqu savasava. Lako vakadodonu na noqu serau, kau na vakayacori iko mo dua tani, sa kaya ko Jiova na nomu Kalou. Bobo, sakatera, boro, sakateri. Meu sinai. Meu sinai. Ei, na Kalou. Boro, sakatera, boro, sakatera. direction, says the Lord. And you'll explore different things because you have decided to leave your place and go deeper. Oh, Rialababashanda, right now, release your presence. Oh, here it is, here it is. Oh, veivakurabuitaki. Oh, veivakurabuitaki. You begin to leave places because God has blessed you. Go beyond every place because you are blessed. You are blessed. Release. Oh. Otarabarosha katirialababashando. Kurialababasha. Ka levu. Ka vou. Ka levu. Ka vou na cakava. Release. Hey. Korabarosha katirialababasha. Tarababashodariala. When I see your family, I see the word favor. God has favored you, and you are increased. God will increase you. God, because you decide to bring your family, God has decided to favor your family. You're not alone in this journey, and God will bless your family. Lord, I release your blessing over this family, oh God, over this kid, oh God. And I thank you, God, for your blessings, oh God. Lord, you bless, oh God. They are protected, oh God. They are covered. There's something you'll experience a heat coming right now. Oh, yes, oh God, right now I release your blessings and divine favor right now. Oh God, I release your God. God will increase you. In a few months, probably, God will give you blessings and you will leave your place and go somewhere else. This is an increase that God will, because you've chosen to go deeper into the things of the Spirit. God will move your family over to, and it's a promotion. God will do it in the Spirit. Lord, I release your blessing, every word, oh God, that I've spoken, oh God. I release, oh God, I release your blessing over your servant, oh God, over this family, oh God, over the children, oh God. I release your blessings and your goodness, oh God. I release your blessing over this family, oh God, in the name of Jesus. Release your power. I release your power right now. Jesus' name. Lord, we release your blessings and your goodness and healing, oh God, shall take place, oh God, and divine favor shall happen, oh God, in the mighty and the powerful name of Jesus. We thank you, God. Hallelujah. Sa tekivu cakacaka yalomu na Kalou. Sa tekivu cakacaka yalomu na Kalou. Lako nikua, lako ena qaqa. Caqecaqeta na vakatitiqa e toka qori. Tukuna vua na Kalou, Turaga, au sa vinakata meu sa duatani. Sa veisau na Kalou na yaloqu ena loma ni yabaki qo, lako. Baleta au raica qo e levu na ka veivakurabuitaki sa tekivu cakava na Kalou. All over the building, I saw the angels begin to minister to every hearts that are here. Kua ni leqataka ni sega ni tabaki iko. Na o lomalagi sa cakacaka vei iko nikua. Lako na qaqa. Lako na kaukauwa ni Yalo Tabu. Lako ni sa vakasiniti iko na Yalo Tabu. Keimami laveti kemuni neimami Kalou. Vakavinavinakataka na Kalou. Ni sa ciqoma nomu ivotavota mai vua na Kalou nikua. Vakavinavinakataka na Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou. Vinaka na veitalevi na Kalou. Vinaka vakalevu na veitalevi. Vinaka vakalevu Turaga na ivotavota vinaka na Kalou. Ni vota vei ira na luvemuni na Kalou. Me ra duatani na Kalou, sa duatani na Kalou. Me vaka na dina nomuni vosa na Kalou, na vakayaco ka kina vei ira na Kalou. Ni vakayaco ka na Kalou. Me vakavinavinakataki kemuni, vakalesui na vakavinavinaka, na vakarokoroko me nomuni na neimami Kalou. Bera niu vakacavari keda, kevaka o tiko ena bogi, ena siga levu nikua, o se bera ni o ciqomi Jisu me nomu Turaga ka nomu iVakabula. Kila kevaka e dua na vakacalaka e yacovi iko nikua, ke sa tuvatuva i lomalagi mo sa lako, o sega ni vakadeitaka tu o na yacova i lomalagi se o lako i eli. Au vinakata mo vakauqeti iko, e rawa ni dua na masu daru masu vata kina, nomu solia nomu bula vua na Kalou. Me rawa ni takele nomu ilakolako vata kei na Kalou ena siga edaidai. Nomu ilakolako vata kei na Kalou. E rawa ni solia nomu bula vei Jisu. Ke o tiko nikua, yasaqu imatau, cowiri mai, dua, rawa ni lave sara na ligamu. Au via solia noqu bula, au se bera ni solia noqu bula vei Jisu. Au via solia noqu bula. Lave sara na ligamu i cake. Dua, yasaqu imatau. Vinaka vakalevu, thank you, thank you. If you wanna give your life, you surrender your life to Jesus. He said, "I wanna give my life to Jesus." Okay? Just raise your hand. Laveta na ligamu. Okay, vinaka vakalevu na liga ya, vinaka vakalevu. Thank you for those hands. Vinaka vakalevu na liga ya. Loma qo, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na liga. Yasaqu imawi. Kevaka o tiko nikua, au sureti iko, e rawa ni o lako sobu tale. If you can come down, I would love to pray with you. Da mai masu vata. Da mai masu na noda solia na bula. Rawa ni lako sara mai, nau, mai sister, mai brother, mai laga tale tiko e dua na sere qo, rawa ni o lako mai. Da mai masu vata. Jisu me noqu. Vinaka vakalevu. Jisu. Reki e lomalagi na veiwekani. Da mai soli bula vei Jisu. Mai. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Vinaka gone yalewa. Thank you. Thank you. Laga tale vakadua na sere oqo. Vanua ga o tiko kina, cauravou, gone yalewa. Mai. Sega ni lako mai vei talatala, o lako mai vei Jisu. Vinaka vakalevu cauravou. Vinaka vakalevu cauravou. Vinaka vakalevu vei kemuni na cauravou, na gone yalewa. Thank you, family, for coming. You're not coming to pastor, you're not coming to the church, but you're coming to Jesus. And we'll ask one of our brothers to help you counsel. But I will say this, au na cavuta na masu qo, au sureti keda, veiwekani, vei kemuni tale ga na tucake tiko e ra qo. Cavuta vata kei au na masu qo, na noda masu ni vakatutusa. I will say it in English because of our friends that are here. Na cavuta kece na masu qo, na masu vakavalagi. All pray in this prayer. Dear Lord Jesus, thank you for dying on the cross for my life. I confess my sins and all my wrongdoings. I admit of my sinful nature, and I ask you to forgive me. Help me to live a life that is pleasing in your presence. I choose today to forsake my old life and receive you as my Lord and Savior. Lead me, dear Holy Spirit, in the new life that you have provided for me. Be my Lord and my Savior. In Jesus' name I pray. Vinaka vakalevu na Kalou, ra bula na luvemuni na Kalou. Ra mai masu na masu ni vakatutusa na Kalou. Vinaka vakalevu na bula ni veivutuni na Kalou. Lord, we thank you for the new life for this family, oh God. We thank you for your presence, oh God, that illuminate their life, oh God. Shower them with your goodness and your blessings, oh God. May they go, oh God, in the benefits, oh God, promised in the presence, oh God. Turaga, vinaka vakalevu na nodra bula na cauravou kei na goneyalewa. O ira na isolisoli na Kalou. Na vakatulewa era vakatulewa kina na Kalou, me ra solia na nodra bula vei kemuni. Ni sa vakavinavinakataka na bula vou na Kalou. Ni bulia cake na Kalou na veiwekani vou vata kei ira na Kalou. Me ra kila na Kalou ni dua na bula vinaka na Kalou, e bula vakararavitaki vei kemuni. Vinaka vakalevu na siga edaidai na Kalou. Me laveti ka vakarokorokotaki na yacamuni na Kalou. Vinaka vakalevu na nodra bula luvemuni na Kalou, era vakarorogo na siga edaidai. Vei ira sema tiko mai na Kalou, ena biau livaliva na Kalou, ni vakarorogo na Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou, na bula vou na Kalou. Keimami na vakadinadinataka, keimami vakatulewataka na Kalou. Me keimami caqecaqe laka laivi na Kalou, na veivakatitiqa taucoko na Kalou. Ka me keimami vakadinadinataka na Kalou, na vakaitamera na Kalou. Ni ka o ni a yalataka vei keimami. Vinaka vakalevu na Kalou, na ka vovou na Kalou keimami na vakadinadinataka. Sa dua vata kina na lewe keimami me lesu na vakarokoroko, na cecere, na lagilagi, na dokai, me nomuni na neimami Kalou. Keimami masu ena vukumuni Jisu ko a sa ceva me neimami Turaga vinaka. Sa mai yaco tale ga me neimami vakabula uasivi e dua bau ga. Amen and amen. Keda na veiwekani, vica na counsellors era tiko qori. Please, if you can just move this way, they'll just encourage you with a few words and you are free to go. Please move, the counsellors will move with you. Thank you. Dua tale mada sau vei ira na wekada. Mai soli bula. Au sa veivakadeitaka vei keda, nomu macawa oqo ena veivakurabuitaki, ena yavavala vei iko veivakurabuitaki. Namaki veivakurabuitaki na yavavala nomu bula. Me vakalougatataki keda vata na Kalou, me solia vei keda na macawa qaqa. Na yakavi nikua da lako mai vakalevulevu ni da mai vakadinadinataka na vakaitamera ni ka ena cakava na Kalou vei keda. Noda vata na vakacegu ni Turaga.